Ab urbe condita, origines, alba condita. Nondum maturus imperio Ascanius Aeneae filius erat, tamen id imperium eiad pubrem aetatem incolumem ansit, interim Lavinia pro puro regnavit. Incertum est, quis enim rem tam veterem pro certo affirmet, hic ne furit Lavinia filius, an filius ille major, Creusa mater natus, Ascanius sivi Iulus appellatus, quam gens Iulia auctorem nomini sui esse dicit. Is Ascanius, ubicunque et quacunque mater natus, Lavinium opulentam iam ut umbre esserant urbem, Lavinia reliquit, ipse noam urbem sub Albano monte condidit, quae ab situ urbis in dorso montis Alba Longa appellatast. Id factum est tricesimo ferrano post Lavinium conditum. Tantum tamen opes Latinorum creverant, maxime victis Etruscis, ut ne morte quidem Aeneae, nec deinde inter regnum Liebre et Ascani pueritiam, aut Etrusci, aut uli ali finitimi, arma movere ausi sint. Pax ita convenerat, ut Etruscis Latinisque fluvius albula, quem nunc Tibrim vocant, finis esset.